Цӕгат Ирыстоны хицауады сӕрдар Дзанайты Барис кусгӕ балцы ацыд республикӕйы районтыл. Бӕрнон кусджытимӕ федта, социалон нысаниуӕг кӕмӕн ис, уыцы объектты арӕзтад. Хицауады сӕрдаримӕ балцы уыд не сфӕлдыстадон къорд дӕр. Хицауады сӕрдар фыццаг бабӕрӕг кодта Садоны зды ӕмӕ цинкы комбинаты музей. Бындуронӕй йӕ цалцӕг кӕнынц Цӕгат Ирыстоны Автономон Советон Социалистон Республикӕйы 100 азы бӕрӕгбоны мадзӕлтты фӕлгӕты. Куыстытӕ цӕуынц дыууӕ къӕпхӕнӕй. Ныридӕгӕн раивтой бӕстыхайы сӕр, бахизӕнтӕ ӕмӕ рудзгуытӕ. Сног кодтой инженерон хызӕгтӕ дӕр. Ныртӕккӕ сӕрдынц къултӕ. Куыстыты фӕткӕй Дзанайты Барис разыйӕ баззад. Объект этот важный, скажу так, для Алагирского района, для республики, поэтому нужно все в срок выполнить. Значит, и все те, которые сегодня у нас мероприятия идут, чтобы все было как бы выполнено. Дарддӕр премьер федта Алагиры аргъуаны алфамбылай цы аивгӕнӕн куыстытӕ цӕуынц, уыдон. Город фӕуӕлахиз ӕнцонвадат уавӕртӕ кӕныны хуыздӕр проекты ӕркасты. Ныридӕгӕн ам сӕвӕрдтой рухсы цӕджындзтӕ, ӕрбауагътой дон, къахвӕндӕгтӕ дӕр цӕттӕ сты. Дарддӕр ма сараздзысты сӕрдыгон кинотеатр, спортивон фӕз, базарадон фӕзуӕттӕ ӕмӕ ӕрмдӕсныты куыстыты уӕйгӕнӕн бынӕттӕ. Глава республики Сергей Иванович постоянно задает вопрос по результатах работы, поэтому, надеюсь, должно быть все выполнено качественно и в срок. Жители, значит, города Алагира должны получить достойную парковую зону. Поэтому на контроль Министерства жилищно-коммунального хозяйства, Майя Михайлович, на контроле держите. Все. А в следующую пятницу мы ждем от вас сдачу этого объекта. Ӕрыдоны та аив кӕнынц Тӕргайдоны былгӕрӕттӕ. Куыстытӕ райдыдтой апрелы. Проект у егъау. Ам уыдзӕн спортивон ӕмӕ сывӕллӕттӕн хъазӕн фӕзтӕ, бассейн, тезгъогӕнӕн бынӕттӕ. Фӕлгӕсӕн фӕз дӕр цалцӕггонд цӕуы. Доны был фӕзындзӕн ӕхсӕнадон мадзӕлттӕ аразӕн ӕмӕ шахмӕттӕй хъазӕн бынӕттӕ, сценӕ. Объекты арӕзтад фӕуыдзӕн декабры онг. Дзанайты Барис районы разамындӕн бабар кодта базилинаг фӕзуӕтты номхыгъд бацӕттӕ кӕнын. Определите себе еще зоны, потому что сегодня программа позволяет дополнительно, значит, создавать такие места отдыха, досуга. И мы видим, это хороший результат для города, так как и для Ардона, ну и для других населенных пунктов нашей республики. У нас уже все населенные пункты, я имею в виду города-участники, стали программой, все стали победителями. На следующий год у нас уже программа будет Беслан, значит, и Дигора. Ну, это хорошее подспорье, хороший инструмент. Кусгӕ балцы кӕронбӕттӕны премьер ӕркаст Дзӕуджыхъӕуы Ӕрыдон Цыкола Лескен фӕндагӕн Мичурины иувӕрсты цы хай цӕуы, уый цалцӕгмӕ. Йӕ фыццаг къӕпхӕнӕн райдыдтой ӕртӕ азӕй раздӕр. Проект тагъд кӕронмӕ ӕрхӕццӕ уыдзӕн. Фӕндаг эксплуатацийы раттынвӕнд кӕнынц иннӕ аз. Успешно идем вперед. Опасности по неосвоению не будет никакой. Подрядная организация очень серьезно подошла к своим вопросам, понимает, что необходимо, значит, выполнить работы в полном объеме. Единственное, у нас сложности получились по переустройству, значит, трансгазовской трубы. Мы зашли в главгосэкспертизу, вот должны скоро получить ее. И в следующем году уже мы, естественно, эти работы тоже завершим и введем полностью 5,6 километра в эксплуатацию. Дзанайты Барис дзуапдӕттӕг ведомствотӕн бабар кодта объектмӕ сӕрмагонд цӕстдард снысан кӕнын. Куыстытӕ хъуамӕ ӕмбӕлгӕ фӕткӕй ма фӕиппӕрд уой. Брытъиаты Феликс, Томайты Алана, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ.